Hnub no kuv laus noj qab nyob zoo xyiv fab lawm rov qab tshwm tuaj saum huab cua no yuav rov los piav txog txoj khawv koob uas los rho ntxhia thim dab noj nyoog hov ntawm yus tus kheej thiab yus lub cev na. Piav rau nej cov me nyuam tau hnov tau paub, nej tswm yim saib thiab tog noog tom ntej no kuv yuav piav txoj khawv koob no kiag lawm na. Kuv laus rov qab tshwm tuaj saum huab cua no yuav los piav txog txoj khawv koob uas los tiv thaiv yus tus kheej. Zaj khawv koob no hais rau nej cov me nyuam yog rho ntxhia, rho dab noj nyoog haus txias hauv uas yus lub cev. Caw nej cov me nyuam tswm yim tos noog seb yuav piav zoo li cas. Hais rau nej cov me nyuam, nej saib xyuas tas nej yuav nias tiv tas thiab đăng ký rau kuv, kuv yuav muaj tshua tsaav txhua yam zoo tshwm sim rau ntawm kuv lub YouTube hu ua Xib Fwb Qhia Qeej ntawm no na. Hais rau nej cov me nyuam, zaj khawv koob no mas muaj nqe tshaj plaws. Kuv laus ib txwm siv zaj no txhooj puag taum kuv muaj 15 xyoos los mus txog tav no na. Mas zaj no leej thiab zoo kawg nkaus li, yog rho dab noj nyoog haus txias. Tej neeg phem siab tsis zoo tso dab tom yus mas zaj no ua rau mas zoo kawg nkaus li. Caw nej cov me nyuam los noog tau, kuv yuav piav tam sim no na. Txheev com txheev leej, vam com vam leej, yim txheev mas yim leej, ua nyuam nyuam ua nyuam taij, tsuj kev pes xes xyo hua tso pes xes. Nej cov me nyuam ua zoo noog thiab xyaum thiab kawm, kom muab hais meej meej thiab tseeb tso. Thaum twg nej muab hais tau meej meej, hais tau zoo zoo, nej mam li xa xov tooj ntau teem tuaj, kuv mam li qhia cov vib thi, cov txuj ci uas yuav mus ua, yuav mus thim dab noj nyoog hov ntawm tus tib neeg na. Nej cov me nyuam kawm tag no ho đăng ký nias tiv tas rau kuv, kuv laus yuav muaj tej zoo tshaj plaws tshwm sim ntawm lub YouTube no mus lawm yav tom ntej. Kuv lub YouTube nim no niaj hnub yuav qhia khawv koob kom nej cov me nyuam txawj ntse mus lawm yav tom ntej. Hais rau nej cov me nyuam, vim ua neeg nyob qab ntuj no leej leej twb xav kom txawj ntse, xav kom paub tej khawv koob uas tiv thaiv yus tus kheej thiab rho dab noj nyoog haus txias. Vim lub sij hawm no muaj tej neeg zoo, muaj tej neeg tsis zoo xwb, niaj hnub mus kawm tej ua dab noj nyoog haus txias mus tom tib neeg na. Ntsib dua nej cov me nyuam lwm zaj zoo tshaj, nyob zoo nej nawb.